السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para asatidz, sadhâjâna tanpa terkecuali, bân segenap para tokoh masyarakat, para pemuka agama, sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, mandhâr moghâ sadhâjâ para ulama, sadhâjâ para masyayikh, ghi' ètambâ'âna lanjhâng omor, sehah wal afiyah. Ghi' bisa'a nonton bân maènga' kaulâ bân panjhennengngan dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Amin. Bân mandhâr moghâ sadhâjâ para ulama èparèngana kakowadhân zahiran wa batinan. Amin. Bisa'a membimbing kaulâ bân panjhennengngan untuk semakin mencintai Sayyidil Wujud wa Khairil Maulud, Sayyidir Rukka'i was Sujud, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Para hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala è malem mangkèn nakdirraghi kaulâ jhughânan para ajunan sadhâjâ bisa alèngghi areng-sareng amojhi, asholawat, bân asalam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mandhâr moghâ peringatan Maulid è malem mangkèn abhâkta'a manfaat bân barokah. Barokahna Maulid, insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' èangkessa dâri apoy naraka, èpasalamet, èpamaso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ngaollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ barokahna Maulid è malem mangkèn, sadhâjâ sè andi' hajat, hajat dhunnya, hajat akhèrat, èpaghâmpang dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mandhâr moghâ barokahna Maulid, mandhâr moghâ sè andi' kalowarga sakè' èparèngana sehah wal afiyah. Sè andi' kalowarga nèngghâl omor, mandhâr moghâ èangka'a dârâjhâddhâ, èsapora sadhâjâ dhusana, bân èkatarèma sadhâjâ kasaè'anna, bân mandhâr moghâ kebbhunan è sowarghâ, mandhâr moghâ kobhurrâ dhâddhiyâghinah kebbhunan sowarghâ. Amin, Allahumma. Bân mandhâr moghâ sadhâjâ sè hadir, hadirin, hadirat, mandhâr moghâ ètambâ'âna omor sè barokah, sehah wal afiyah, ètambâ'âna rejekkè sè halal sè barokah. Amin, Allahumma. Korang bânnya' du'ana. Hah? Mandhâr moghâ lanjhâng omor kabbhi, ta' tè-matè bi' dhibâ'ân rèya. Para hadirin sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, Maulid nèka èbâdâ'aghi malem mangkèn mornè bânnè untuk hiburan. Maulid èbâdâ'aghi malem mangkèn untuk semakin kita kenal. Pasèra sè harus èkennal kaulâ panjhennengngan? Sobung laèn, manossa sè sabellum kaulâ bân panjhennengngan èlaèrraghi neng attas dhunnya, ampon la andi' rasa sayang bân cinta dâ' ka kaulâ panjhennengngan sebagai ommatta. Sabellum bapa' ibu kaulâ panjhennengngan sayang ka kaulâ bân panjhennengngan, Nabi sallallahu alaihi wasallam ampon terlebih dahulu menyayangi dan mencintai kita sebagai umatnya. Kèng kaulâ bân panjhennengngan sè ta' aromasa, sè ta' sadar, sè èkacintaè dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi. Maka, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menawarkan beberapa tawaran ka Ghustè Kanjeng Nabi, Bahkan ètawarè Gunong Uhud menjadi emas, ètolak bi' Kanjeng Nabi. Ètabârin Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto untuk memberikan kasih sayang kepada ommatta, nolak Kanjeng Nabi, Pak. Anapa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tawadhu'en, dengan segala kerendahan hati beliau, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala matabâr ka Kanjeng Nabi, "Wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satèya bâ'na èberri'na kakoasaan bân lalowasaan untuk aberri' kasih sayang dâ' ka ommatta kakè." Apa jawabanna Kanjeng Nabi? "Napa ca'an kaulâ, ya Allah? Pasra'aghi ka bhâdhân kaulâ, ya Allah." Tapè dengan penuh ketawadhu'an bân kelembutan, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, anta arhamu minni ila ummati." Ya Allah, Panjhennengngan lebbi rahmat, Panjhennengngan lebbi bellas dâ' ka tang ommat daripada kabellasan bhâdhân kaulâ. Begitu tawadhu'en Ghustè Kanjeng Nabi ketika èpatabâr dening Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberikan syafaat pertolongan dâ' ka ommatta, maka beliau menjawab, "Ajunan lebbi bellas tènèmbhâng bhâdhân kaulâ, ajunan lebbi sayang tènèmbhâng bhâdhân kaulâ." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ridha mon ghi' ommatta Kanjeng Nabi ghi' bâdâ è dâlem narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ panjhennengngan pagghi' èyangkèsa. Amin. Mon ghi' bâdâ orèng alas Telogo, andi' Nabi sehebat-hebatta Nabi. Mon ghi' bâdâ orèng alas Telogo, ghi' andi' Nabi, palèng bellas-bellas Nabi, ghi' maso' ka naraka rè kèng sara ghâllu, Pak. Kecuali andi' Nabi kasar. Kecuali andi' Nabi keras. Bahkan keras pun Allah Subhanahu wa Ta'ala ngalarang dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Andai kata engkau mempunyai sifat keras, ya Muhammad, maka niscaya umatmu akan pergi darimu, saking dâri lembuta bân bellassa sèfatta Ghustè Kanjeng. Kasaran, Pak, Bu. Mon kaulâ bân panjhennengngan andi' Nabi, ya khair Nabi, andi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya khair Rabb ma'ana. Ampon la èberri' kabellasan, èberri' Nabi sebaik-baik Nabi, bahkan dhâddhi ommat sebaik-baik ommat. Mon ghi' maso' ka naraka kèng sara ghâllu. Mon ta' maso' ka sowarghâ, sara ghâllu. Karna sowarghâ èlarang èmaso'è bân sèra bisaos, kecuali Nabi Muhammad bân para ommatta maso' kaadâ'. Mon kaulâ panjhennengngan ta' maso' ka rombongan panèka, kèng sara ghâllu. Mon sampèyan andi' pèssè, kellar majâr bârâmpa sowarghâ? Hah? Mon sampèyan andi' tegghâl lèbâr, andi' kendaraan mewah, andi' sabhârâng kalèr sampèyan, bârâmpa sampèyan kowat majâr sowarghâ? Mon bânnè ngandellaghi syafaat partolongan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena ka'dinto maulid enga' nèka, sopajâ kaulâ panjhennengngan semakin cinta, semakin mengidolakan, semakin merindukan sosok Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, dengan waktu tenangnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ka'dinto dalam keadaan sè sangat tenang, ca'na rèng mangkèn sangat santai. Seakan-akan Nabi sallallahu alaihi wasallam ta' andi' beban sama sekali. Sayyidatina Aisyah mendekat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Seorang istri yang shalihah ta' langsung-langsung nyerondol dâ' orèng lakè', ghi' memandang keadaan orèng lakè', ngapa posisina orèng lakè'. Ketika orèng lakè' sossa, orèng binè' dâteng menjadi permaisuri, menjadi bidadari untuk menghibur seorang laki-laki, sang suami, karena kabâdâ'ân sè sossa. Ketika Kanjeng Nabi ka'dinto keadaan sè santai, keadaan sè tenang, maka Sayyidatina Aisyah katèngal pellona Kanjeng Nabi ka'dinto keluar dâri kolè'en Ghustè Kanjeng Nabi. Lalu Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Ya Rasulullah, pellona panjhennengngan ka'dinto ibarat mutiara sè keluar dâri kolè'en panjhennengngan." Kanjeng Nabi ka'dinto walaupun ta' ngangghuy mènnya' ro'om, semakin ro'om, semakin apellowan, semakin ro'om. "Wa in lam yatatayyab," walaupun Kanjeng Nabi ta' mènnya'an ro'om. Maka ketika Sayyidatina Aisyah enga' nèka keadaan sè enga' nèka, "Bhâjjhâ ongghu orèng sè katèngal panjhennengngan, ya Rasulullah. Bhâjjhâ ongghu orèng sè bisa ngabâs ka panjhennengngan, ya Rasulullah." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wailun liman la yarani yaumal qiyamah." Mon bâ'en ngoca', 'Bhejjhâ ongghu orèng sè ngatèla' engko',' ongghuwân, wahai Aisyah, kèng sabhâligghâ, dhu, calaka orèng paghi' neng dina kèyamat mon ta' ngatèla' engko'. Wailun liman lam yarani yaumal qiyamah, calaka orèng mon ta' ngatèla' engko' paghi' dina kèyamat. Man hu ya Rasulullah? Pasèra panèka sè ta' bhâkal katèngal ajunan dina kèyamat, ya Rasulullah? Man idza dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Orèng sè bilâ èsebbhut tang nyama, orèng jârèya ta' ghellem maca shalawat ka engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka shalawat bânnè untuk jogetan, Pak. Shalawat bânnè untuk hiburan. Shalawat untuk mengagungkan Ghustè Kanjeng. Èbâca'in shalawat semakin menarik, semakin senneng. Dina mesti ta' get-joget, sè pentèng anteng, sè pentèng atèna anyambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng. Nah, nèka sambungan sè nga' nèka jhâ' sampè' terputus. Nè, majlis nèka, Pak, wallahi lebbi bânnya' para malaèkat sè hadir daripada panjhennengngan sadhâjâ. Karna ta' èsebbhut asmana Allah, ta' èsebbhut ècarèta'aghi asmana Kanjeng Nabi bân kisah-kisahna Kanjeng Nabi, kecuali para malaèkat pon noro' aghâbung, noro' apolong bân orèng-orèng sè neng majlis ka'dinto èsebbhut asma mulya, Asmaul Husna, asma-asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân asma-asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena ka'dinto, majlis maulid èbâdâ'aghi bânnè untuk mè-rammèyan. Ya, bânnè untuk ngèr-ngèrran, bânnè untuk semarak-semara'an, tapè untuk semakin rassa nambâi rassa trèsna, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng. Orèng cinta, Pak. Orèng cinta nèka ta' ghellem bhusen èsebbhut carètana. Orèng cinta nèka jhâ' ghân katemmowan orèngnga, èsebbhut nyamana tho' ampon senneng atèna. Anapa? Karna orèng sè èsebbhut asmana orèng sè èkacintai. Sabagaimana orèng mon cinta dâ' orèng, jhâ' ghân ajhelling ka orèngnga, ajhelling ka bungkona lèbât ranè'na ampon cokop, para hadirin. Mon parlo, tembo'en bungkona èosap, èkaraop, ghilâ kakè, maghrum, gharam, maghrum ta' ollè, kecuali gharam dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghilâ ka Kanjeng Nabi, ta' masalah. Obâ akal ka Kanjeng Nabi. Sampè' ngoca' bâ'en rèya orèng sè obâ akal, kèng karna obâ akal ka Kanjeng Nabi. Sampè' orèng nyangka sampèyan rèng ghilâ, kèng ghilâna karna Ghustè Kanjeng Nabi, karna cinta ka Kanjeng Nabi. Congo' orèng mon kadhung cinta, Pak. Tembo'en èosap. Tembo'en èkaraop. Apa oca'an? "Engko' ta' ngosap tembo' rèya, tapè engko' ngosap orèng sè bâdâ è dâlem tembo' rèya." Noduwaghi ta' cinta dâ' man sakanad diyar, ta' cinta dâ' tembo' rèya. Engko' ngosap ka tembo' ta' karna tembo'en rèya, tapè engko' ngèsop, tapè engko' rèya ngosap ta' mangko' karna cinta liman sakanad diyar, karna orèng sè bâdâ è dâlem bungko rèya engko' ngosap tembo' rèya. Mon tembo'en ta' berharga. Tembo'en dâri ghâmpèng, dâri kapor, dâri semmèn. Èciom pon adâ' rassana. Tapè ketika sè èciom tembo' ghellâ' nyettrum sè bâdâ è dâlem ghellâ', walaupun abu semmèn, abu beddhâ', Pak. Abu bengès, Bu. Karna sè nyèyom bânnè nyèyom tembo', tapè nyèyom sè bâdâ è dâlem olèm tembo'. Anèka nyamana setrum nèka. Pancaran, pantulan dâri orèng sè bâdâ è dâlem. Sapanèka jhughân, mungkin Rasulullah jhâu bâdâ è Madinah. Kaulâ bân panjhennengngan ta' pernah rassana katemmowan Kanjeng Nabi. Ta' pernah rassana nyèyom bâu tanang ro'omma Kanjeng Nabi. Ta' pernah rassana nèngalè wajah tampana Kanjeng Nabi. Wajana Kanjeng Nabi ka'dinto, para hadirin. Al-Imam Hasan ibn Thabit, beliau memuji Kanjeng Nabi nèka secara langsung è adâ'na Kanjeng Nabi, tanpa bâdâ è adâ'na orèng, tanpa lèbât tolèsan, langsung mojhi Sayyidina Hasan ibn Thabit, mojhi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dhâbuna Sayyidina Hasan bin Thabit? Ta' pernah rassana tang bâi' matè rèng nyongngo'. "Wa ajmalu minka lam tara qattu ainu, wa akmalu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Sesungguhnya mataku tidak pernah melihat seorang pun yang melebihi keindahan daripada Nabi. Engko' ta' pernah rassana ajhelling orèng sè ghântheng melebihi ghânthengnga Kanjeng Nabi. Orèng Alas Tlogo nyarè sè palèng ghântheng, Pak. Nyarè orèng sè palèng loncong èlongnga, nyarè orèng sè palèng molka' marèpatta, tettep sè kalowar dâri mata jiyâ bilâ'. Sè kalowar dâri èlong jiyâ, yâ ghârâng èlong. Mon Kanjeng Nabi jhâu dhâri sèfat nga' nèka, bahkan salama odi'na Kanjeng Nabi ta' pernah rassana ètèngghâ'i lala'. Salama odi'na Kanjeng Nabi ta' pernah rassana ètèngghâ'i lala'. Salama odi'na Kanjeng Nabi ta' pernah awai, karna awai nèka dhâri sètan. Èngghi. Marghâna mon awai soro totop, bi' tanang sè kacèr, mon bisa jhâ' amonyè. Mon bisa empet kèkè' ghighina. Pasènèka. Habib Umar ta' pernah awai è adâ'na orèng, Pak. Habib Umar bin Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim ta' pernah rassana awai è adâ'na orèng. Mon awai nèka mestè èempet. Pasènèka. Polana awai dhâri sètan, at-tatsa'ub minasy syaitan. Sè anyama awai nèka dhâri sètan. Marghâna soro totop bi' sè kacèr. Mon awai, sala bâu nebbhâna bâceng awai cè' rajâna. Totop, apa polè ghâ' en-maènan awai. Wah, ayam goreng iku, Bang. Molaè mangkèn mon awai totop, èngghi, Bu, khusus bu-embu'. Pandi' rassa todus, khusus sè matowa jiyâ sè ngol-ngol jiyâ la. Totop mon awai. Nèka sunnana Ghustè Kanjeng Nabi ta' pernah rassana amèmpè matomanè, ta' pernah. Ta' pernah, ta' pernah rassana Kanjeng Nabi amèmpè, ta' pernah. Ta' pernah rassana lala' nèngghâ', ta' pernah rassana awai, napa sè andi' sèfat kaulâ bi' sampèyan, ta' èkaandi' bi' Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi nèka manossa kèng bânnè manossa biyasa. Muhammadun basyaru la kal basyari. Muhammadun basyaru la kal basyari. Bal huwa kal yaquti bainal hajari. Muhammad manusia tak seperti manusia. Muhammad manusia tak seperti manusia. Bila manusia batu, Muhammad intan permata. Mon Kanjeng Nabi manossa, bânnè manossa biyasa, Pak. Intan permata, larang règhâna, ta' pernah awai kok. Ta' pernah mèmpè Kanjeng Nabi. Ta' pernah rassana ètèngghâ'i lala' Kanjeng Nabi. Manossa kèng ta' bâdâ bi' manossa biyasa. Ma' bisa bâdâ orèng ngoca' cintai Nabi tapi jangan terlalu. Eh, kakè jiyâ sapa? Kakè awai. Kanjeng Nabi nèka, maaf, mon aqadil hajah, bhumè nèka mekkar, Pak. Kanjeng Nabi mon aqadil hajah, baik rajâ otabâ kènè', bhumè nèka mekkar, Pak. Bilâ pon lastarè langsung akèkkep, bâu lebbi ro'om daripada minyak misik. Sebelum Kanjeng Nabi aqadil hajah neng tempat nèka adâ' bâuna, samarè Kanjeng Nabi aqadil hajah, tempat nèka ro'om semerbak mewangi. Bânnè manossa biyasa Nabi nèka. Sampè' ka kobhurân ètanya'aghi, "Wa man nabiyuka?" Sapa nabina bâ'na? Oleh karena ka'dinto, arapa orèng Prancis rè ma' bângal nyacat Kanjeng Nabi? Arapa presiden sètan jârèya ma' bângal nyacat Kanjeng Nabi? Polana rèng Islam dhibi' ta' patè kagum ka Kanjeng Nabi. Orèng Islam dhibi' pon ta' ngangghuy sunnana Kanjeng Nabi. Orèng Islam dhibi' pon ta' mengidolakan Kanjeng Nabi. Pantes orèng kafir bângal, Pak. Coba ana'-ana' ghuli sampèyan pakennal ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mon asarèn, bâdâ doa sebelum tidur, bâdâ bangun setelah tidur, bâdâ maso' kamar mandi, keluar kamar mandi. Coba belajarin ana' sampèyan. Ta' pernah. Bârâmpa kalè sampèyan acarèta Kanjeng Nabi ka ana'na sampèyan? Sama sakalè. Sehingga orèng kafir bângal cat-nyacat Kanjeng Nabi karena kaulâ panjhennengngan ampon jhâu dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ayo abâli polè. Èngarèng kona polè. Al-Qur'an bâca. Hah? Siwak kaangghuy. Siwak, Pak. Sampèyan Gudang Garam tok, arès. Cap teki, cap kobot, siwak angghuy. Anèka sunnana Ghustè Kanjeng. Semenjak panjhennengngan ngangghuy sunnana Kanjeng Nabi, semenjak nèka atèna panjhennengngan terpancar nur cahayana Ghustè Kanjeng Nabi. Ala kulli hal, ayo. Kaulâ ta' bit-abit nèka sè èrantos kaulâ panjhennengngan ampon hadir, penceramah, kiai, para ulama, dan kaulâ nèka pengisi waktu. Coma ngisi waktu, tugas dan kaulâ ampon lastarè, èngghi panèka ngisi maulid, jhughân asambutan hanya sekedar, jhâ' samongko sponsor, sponsor kaulâ nèka, Pak. Sponsora. Sampèyan sè mo segghut ngèdingngaghi dan kaulâ, ghi sè mo tobuk ngèdingngaghi sowara kaulâ. Thank you, Bu. Bâ' mon ngoca' èngghi, bân tobu ongghu berarti. Sènga' ngojhâng polè kakè. Mon sampèyan tobu ka kaulâ, kaulâ èngghi blennek berarti ka sampèyan. Enten, ghâjâ, insyaallah mandhâr moghâ majelis nèka dhâddhi majelis sè manfaat, barokah. Ayo, pakenal Kanjeng Nabi ka keluarga. Thank you, Pak, Bu. Sopajâ semakin kenal, semakin cinta. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kenalin Kanjeng Nabi. Wallahi, seandainya orèng kafir nèka onèng dâ' akhlakka Kanjeng Nabi, berkat sampèyan, karena sampèyan ampon nuduwaghi sunnah-sunnah Kanjeng Nabi, mestè orèng-orèng kafir nèka bhâkal tertarik. Jhâ' rèng-orèng Islam dhibi' atokaran kok, Pak. Supporter bi' supporter atokar padâ Islamma, padâ ommaddhâ Kanjeng Nabi. Partai bi' partai ta' akor padâ Islamma. Kala bi' petinju, petinju patang jotos. Marè jotosan jhâ' palampel. Moso' bhidhâ partai sampè' satèya ta' akor. Petinju sè patang torkop, patang sèntem, marè tinju palampel petinju rowa, Pak. Bal-balan patang tarjhâ, patang nèmpak, patang sèkèl. Marè bal-balan salaman. Adâ' pa-apa. Sampèyan sampè' mangkèn, "Bânnè tang partai, bânnè tang golongan, ta' padâ pèlèna." Wis ambuwi la, malè ta' la'-ghellâ' bi' rèng kafir. Èngghi? Bersatu umat Islam. Sè èkatako' rèng Islam coma rèng kafir sèttong tok. Jhâ' sampè' umat Islam nèka bersatu, karo jhâ' tok sè èkatako'. Mon bersatu, Pak, oh. Sabârâmpa kakowadhânna rèng kafir, Pak. Sayyidina Umar bin Khattab, terakhir dhâddhân kaulâ. Ketika Sayyidina Umar ka'dinto aperranga, maka mata-mata dhâri orèng-orèng kafir nèka nyoro orèng, "Jhâjhâl, apa kalemma'anna orèng Islam, bârâmpa jumlana, bârâmpa kakowadhânna?" Maka maso' dâ' ka barisan kaum muslimin orèng kafir sè mata-mata ghellâ'. Sayyidina Umar bin Khattab sebelum berangkat perang apangomoman, "Molaè satèya, ommat Islam mon terro mennângnga, jhâ' sakali-kali ngèndhingngaghi sunnana Kanjeng Nabi. Sakacil apapun sunnana, jhâ' sampè' sakali-kali èdhinggâl sunnana Kanjeng Nabi." "Siap, siap!" Sanèka, Pak, para sahabat bân para tentara. "Jhâ' sampè' bâdâ sè nèngghâl sunnana Kanjeng Nabi. Siwakan harus angghuy. Siap, siap!" Aperranga, rèng aperranga kan harus sanèka. Sadurung perrang, sahabat ngapong siwak kabbhi, siwakan kabbhi, Pak. Siwakan kabbhi. Siwak nèka kakan mon bi' rèng Arab, Pak. Sè mata-mata rè ta' tao jhâ' siwak jiyâ pajhât sunnah. Molè ka kancana, "Wè, jhâ' nyerrang rèng Islam, ngakanan kaju." Bâ'en mon nyerrang èpos kerrepes sala, ètho'-kerotho'. Mon ta' èkakan ta-mata bâ'en bi' rèng Islam, ngakanan kaju, ko. Ngakan kaju kabbhi, padahal siwak. Ghi' ta' èserrang la kala, barokana siwak. Coma dhi'-ngodhi'in siwak bisa makala tentara sè kowat, Pak. Tako' rèng kafir nèka polana ngakanan kaju, can. Padahal nèka siwak sunnana Ghustè Kanjeng, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli shalah, wa fi riwayatin inda kulli wudu." Andai kata aku tidak memberatkan kepada umatku, maka niscaya aku akan perintahkan umatku untuk mempergunakan siwak setiap akan melakukan sholat, bahkan di dalam riwayat, sebelum ngalakonè wudu, seandainya Nabi ta' bellas ka kaulâ panjhennengngan, èwajibbhâghi ngalakonè siwak. Siwakan. Mon ta' nemmo siwak, bi' konco'en kalambhi. Ta' nemmo konco'en kalambhi, ghârighi'en kancana jhâ' enjhâm. È parkara ètapok bi' orèng, yâ ta' tojiyâ. Ayo, odi'in sunnah Kanjeng Nabi, èngghi. Mandhâr moghâ sakonè' dhâddhi èlmo sè manfaat. Dan kaulâ nyo'on pamèt kadâ', karena nèka jam ampon jam 10 istiwa talèbât 5 mennit, sareng ca-kanca santrè bhâdhi palèman kadâ', ampon dhâddhi jhânjhi dâ' ka Pak Ustadz Hanafi, ta' langkong dâ' ka para kèyaè, bânnè dan kaulâ ta' abingkèng, karena dan kaulâ jara'an jhâu, kaulâ berangkat molaè asar ghellâ'. Ca-kanca molaè asar è compo', maghrib bâdâ ka'dinto. Dhâddhi, nyo'ona karidhoan bân karelaan dâri panjhennengngan sadhâjâ. Samihni ala taksir, nyo'ona sapora sè bânnya'. Dan kaulâ palèman sareng ca-kanca rombongan. Dan kaulâ ghi' bhâdhâ ka Curatulis, Tongas, Probolinggo. Mandhâr moghâ padâ lanjhâng omor, sehah wal afiyah. Insyaallah taon polè papangghi polè kalabân kabâdâ'ân sè langkong saè. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi fungsina maulid nèka, Pak, untuk semakin kenal, mon la kenal untuk semakin cinta, mon la cinta semakin mengikuti dan meniru sunnah-sunnah Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka sè bisa kaulâ atorraghi, nyo'on sapora sè bânnya', bâdâ kacangkolangan, bâdâ tor-ator sè ta' parjhughâ. Mongghu pangghâliyèpon para ajunan, Al-Faqir nyo'on aghungèpon pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.